Ngumfelokati. Kanti kugula kwangena ekhatsi ekhaya lalomfelokati. Haleluya. LiseBhayibheli umntwana wagula. Lisi wagula emalanga waze wafika sikhatsi lapho angasaphefumuli khona. Haleluya. Shukuthi wagula lo mntwana waze washona. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona ibandla laNkulunkulu. Ma abona kwenteka lokho. Lo mfelokati uyati ukuthi lo inceku yaNkulunkulu. Why? Ngoba kunetimangaliso letibonile noma letibonako letentiwe kulenceku yaNkulunkulu. But kunetimangaliso lenceku yaNkulunkulu itentile. But kugula naku kungenile ekhaya. Kufa naku kungenile ekhaya. Haleluya. Uma abuka lo mfelokati kuloko lokwentekako uthi lokhu kwenteka kunenciko mdala. Ngalathi ngiyabona uthi ngiseceleni kwenceke yaNkulunkulu umuntu lowatana naNkulunkulu lohamba naNkulunkulu lokhuluma naNkulunkulu lapho nekukhona kwaNkulunkulu uthi lomfati mina ngisuku uthi kungako lendvodzana yami igule yafa kungenxa yetono tami. Uyathi umprofeti uthi mprofeti kanti utele tokukhumbuta tono tami yini? Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Noma siyabuka kwazi usemkhathini nomfelokati usola nomprofeti waNkulunkulu ukuthi utoba tokukhumbuta tono takhe. Noma siyabuka ukuthi tono takhe lomfati uyakubona yena lekwakhe ubona tono takhe lisebaleni. Wayefike umprofeti waNkulunkulu phindela konke letintfo leti ma abona kwenteka konke letintfo ngalesikhathi asagula umntwana ubona tono takhe. Haleluya. Mase ashonile umntwana uyatike umprofeti ukuthi umuntu waNkulunkulu kanti ute tokukhumbuta tono tami. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Lokusho ukuthi baza kulesi sikhathi lokufika tinkinga letinhlupheko empilweni yomuntu kuyakukhumbuta ukuthi hey wayengenzele intfo leti empilweni yami nguphi la ngidle khona sono. Nikhona amaKristu. Ngikhuluma ngabantu abaphendukile. Umuntu makaphendukile uma kubonakala tintfo empilweni yakhe uyakubuka kutsi wena wayo kwenteke lokhu abese uyakubuka ukuthi nje ngisahamba kahle yini khona la ngihle khona sono yini utibuka wena awuthi lo mfati ukabuka kahle kahle phakathi kwakhe sewurisive uNkulunkulu phakathi kwakhe awusasiye lophilako kepha sekunebukhona baNkulunkulu phakathi kuye nalentolo lelatentile. Uzibuka kule ngisemuva uze kwenteke lokhu uze lokhu singathatha lokhu ukuhlanganisa nalokhu sekungakwenteka lokhu ngoba sekunomgqotsho waNkulunkulu ekhaya. Haleluya. Nikhona abantu kaNkulunkulu. Kungako ayengumprofeti. Athi kanti udinga tokukhumbuta tokutakho yini? Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Likhona libandla livangelizulu. Thola kusenzele ine verse 1. Verse 18, 7, 19. Verse 18. Verse 19. Elijah waphendula wathi, Letha lapha nendvodzana yakho. Wayithatha etandleni talomfelokati wayigona. Wakhuphuka nayo ekamelweni lelisetulu lapho abehlala khona. Wayilalisa embhedzeni wakhe. Hallelujah. Listen Bhayibheli Elijah wathatha le ndvodzana yalomfelokati. Hallelujah. Listen Bhayibheli wayibona. Wakhuphuka nayo. Wayena ekamereni lelisetulu. Hallelujah. Likhona libandla laNkulunkulu. Likhona libandla libandla lezulu. Ngoba wona umzalwane lonenkinga uma afika kubona moya kaNkulunkulu, letinkinga takhe ufike atithathe akhuphuke nazo. Kunenye indzawo esinakuyo. Noma wena. Wagijima kuphi? But wayese tindzaba wafika na. Jesu ukufuna. Ngiyo kamera yesedu. Ngoba yenza leyo la atawubithalela uNkulunkulu khona. Ayikho lenye indzawo bengakagijimela kuyo. But yena kwathini umprofethi waNkulunkulu wathi likamelo lesetulu. Sitawubithalela uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Likhona ibandla laNkulunkulu. Kuthi amakhelwane ami simakhe. Mase seshayile inkinga ugijime nabo. Mbude simakhe. Mase seshayile inhlupheko ugijime nabo. Hallelujah. Ngoba fanele sibalekele kuNkulunkulu, sikhuphuke sekelele senkulu. Hallelujah. Ngoba kunalabanye ukuthi bafika kinkinga bathathe abantwana babo baye nabo phansi, baye nabo ngabo phansi, bavele ngokukhulu sebonga bethokozile baphile khona. Profeta waNkulunkulu wakhuphuka naye. Haleluya, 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 haleluya. Wayenza wena phakeme kule ngoma lehlatshelwa ukuthi inkosi ngisimamise endaweni ephakeme. Haleluya, likhona amandla kaNkulunkulu ngoba kulapho umgogodla wakhe khona la athi khona ukuthi kuphila konke kutholakala khona akabhayisi ungaye kule ndzawo ngoba sibuka nomfati lona akusiyo sive sakwa-Israyeli bekakhonela abanye boNkulunkulu abakhonela bona akathi lutho ngaNkulunkulu wema-Israyeli akathi lutho ngaNkulunkulu wemaHebheru kepha isebhayibheli waya kulo mprofethi waNkulunkulu wathi mprofethi waNkulunkulu ukuthi kokuphuphuthekela khona uyakuyibuka siyabuka azasikukuphuthekela ukuthi bona yena lelitala ukuthi bona yena akathathe lelitala kuselitala leli kungenye yetolo labanye abantu kungenye yakho nomprofethi ukuthi wena usoni wena kepha kungenye yetolo takhe Ngathi ngiyabona Kristu ahleli esihlalweni sakhe sebukhosi abuka lokhu lokwentiwe kulo mfati uthi kulokhu lengikufuna lokile uthi umuntu athi ubone yena sikumele usoni. Haleluya, haleluya. Kube ngabe bekunguwe utofika ukuthi lami mprofeti yebo mprofeti waNkulunkulu ngunike indzawo ukuthi uhlale lana ngiyabona ukuthi uyakhona ukhona uNkulunkulu but nathi tinkinga setiyangehlela la but uma aya kumprofeti waNkulunkulu uthi mprofeti waNkulunkulu utete ukukhumbula la. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Qhubeka usifundele noma siyothandazela. Verse 19. Elijah waphendula wathi, Letha lapha lendvodzana yakho. Wayithatha entandeni yalomfelokati wayigona. Wakhuphukela nayo ekamelweni lesisetulu, lapho abehlala khona. Wayilalisa embhedzeni wakhe. Wase uyakhala kuSimakadze watsi, Awu Simakadze Nkulunkulu wami, sewungisitselani bubi etikwalomfelokati lesekuhlala kakhe ngekubulala lendvodzana yakhe. Welula imikhono yakhe etikwalomfana, waze kwaba katsatfu. Solomane aphindze amemeta kuSimakadze awu atsi, Awu Simakadze Nkulunkulu wami, buyisela umphefumulo walomfana kuye. Simakadze wakuva kukhala kwa-Elija. Umphefumulo wemfana wabuyela kuye waphila. Hallelujah. Ngisho eBhayibheli uprofethi Elijah uya kuNkulunkulu, ukhala kuNkulunkulu. Haleluya. Uthandaza kuNkulunkulu. LiseBhayibheli uNkulunkulu wawuva umthandazo wa-Elijah. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Lithi wawuva umthandazo wa-Elijah. Yabese seyaphila lendvodzana enomfelokati. Haleluya. Haleluya. Masifundza sibuka iBhayibheli la Elijah laqala khona kwenta timangaliso ngokuthi even umuntu noma afile uyaphila. Haleluya. Ngilaqala khona kurekhodwa eBhayibhelini. Ucela ku-Elijah ukuthi athandazele umuntu avuke kulabafile. Haleluya. Lavuswa khona umuntu ofile. Haleluya. Ucela ku-Elijah. Haleluya. Likhona bandla laNkulunkulu. Likhona bandla lelizwi laNkulunkulu. Why ukukholwa kose kuba kuvuswa komuntu lofile ekuqala kubalulekile lababantu. Ngiyacela ukuthi ngivusele bami laba ngoba lesi sizwe balahlile ngakukholile. Haleluya. Ubuye tuba umfelokati la kuye ufike tiveta kuye ufike uba nekhona. Haleluya. Mukuthi kubaqala khona ukukholwa. Lento le manje ukukholwa negative na. Bayangena la ngokukholwa. Haleluya. Kube mfundisi ethandaza. Verse 23. Jesus. Elijah wamthatha lo mfana wehla naye ekamelweni elisetulu. Wamnikisa endlini kabo. Wefika wamnika unina wathi kulonina, Jesus. Buka ke, umfana wakho sewuyaphila. Lo mfelokati wathi ku-Elijah, Manje sengiyati ukuthi ungumuntu waNkulunkulu. Akuphinde futhi verse 24. Lo mfelokati wathi ku-Elijah, Manje sengiyati ukuthi ungumuntu waNkulunkulu. Hallelujah. Lo mfelokati eseBhayibheli ma areceive lo mntwana wakhe seaphile ebekafile liseBhayibheli wathi sengiyati ukuthi wena indvodzana yaNkulunkulu. Hallelujah. Noma uhamba naNkulunkulu. Hallelujah. Kunebukhona baNkulunkulu phakathi kuwe. Uthi sengiyati ukuthi wena uwakhe uNkulunkulu akusimuntu nje kepha wena umuntu waNkulunkulu. Hallelujah. Mama siyabuka ebantwini bangakholelwa kumprofethi Elijah bathi ukuthi umprofethi uhamba naNkulunkulu ngeke bangamnaki kepha lo mfati uthi kusukela namuhla uthi sengiyathi usuke umuntu waNkulunkulu asuke mina uthi kusukela namuhla sengiyathi usuke umuntu waNkulunkulu. Hallelujah. Siyathandaza mina. Siphumelele ulahlekelwa lithemba khona. Kunetindzaba leNkulunkulu ekukhulumile empilweni yakho. Wabona bangathi ngeke ukhone ukuyihamba le ndlela. uNkulunkulu ufuna ukuthi uyihambe le ndlela. Ngingakufuna khona uNkulunkulu. Kunendahlebela ukuthi empilweni yakho kulezi nhlupheko letikhona kungenxa kokuthi awukalinaki iphimbo laNkulunkulu. Today kusavala amehlo akho. Ngifuna ukunaka iphimbo laNkulunkulu. Vala amehlo akho. Vala amehlo akho. Namhlanje sisefela umsebenzi. Lalela ukuthi izwi laNkulunkulu. Wakhetha izwi laNkulunkulu. Yebo, izathu eziningi ukuthi bazele ukubeka iphimbo laNkulunkulu, kepha wakhetha ukubeka iphimbo laNkulunkulu. Vala amehlo akho. Ufuna ukuthandaza mina nawe. Uvale amehlo akho. Ngifuna kuhamba nawe kuNkulunkulu. Ngifuna laba abatithobako. Ngifuna laba abatithobata. Ngifuna laba abasiyaqabe mina ngiyalibona icala lami. Ngifuna laba abasibabe namhla ngiyakholwa. Ngimprofeti. Asithandazele sonke. Ngiyakuthandazela egameni laJesu Kristu. Baba egameni lakho Jesu. Sibonga livi lakho Baba namuhla. Uyinkosi baba uNkulunkulu kude lomunye. Uphakeme Baba kunabo bonke boNkulunkulu wakho. Wena wena Jesu uyinkosi yethu. Uyimaster yethu. Sibonga ukukhuluma kwakho elangeni namuhla. Qhubeka Baba uyibonakalise kithi sidinga wena. Uyinkosi yethu uNkulunkulu wethu. Kude lomunye lesimati kunalesimbonile ngaphandle kwakho. Wena uphakeme kakhulu kunabo bonke. Nalibandla lakho lebatinikela kuwe labathi today babe bafuna kulalela bahloniphe livi leliqhamuka kuwe. Bafuna lalela onke emavi lowakhulumako. Kute babe kube netibusiso emakhaya abo. Kute babe kunganqamuki ivini oyili emakhaya abo. Babe nanamuhla uyinkosi yethu Jesu uNkulunkulu. Qhubeka baba utibonakalise wena longetulu kwato tonke tintfo. Baba uNkulunkulu lowahlulwa ulutho. uNkulunkulu lokhona bonke lesive sakho lesi njengoba wena umprofeti Elijah wathumeleka wabaya ukuthi utomniketa kudla. Babe egameni lakho Jesu Kristu nalibandla lakho ndibonakalise babe kubo. Egameni lomfowethu Jesu Kristu. Let us pray. Sithandazeni sonke. Egameni laJesu Kristu. Master Jesus. Thank you Father. Munye mfundisi asithandazele sibili emthandazweni egameni laJesu Kristu. Awuyibashada naso. Aliyobashada Rakababaso kukulubusha kubesika. Rabosha kulamama. Rabosha kulamama. Kuye kutelibha sukudubusha rabaya. Ngifakazele kuleli bandla lakho egameni likaJesu Kristu. Today Baba sithatha indlu yakho uNkulunkulu oyingcwele. Bente Baba Nkosi Jesu uyiprovider. Njengoba manje wena emandulo qhubeka babe namuhla usebenze. Unganqamuki lutho Nkosi Jesu Kristu. Enziweni la Nkosi Jesu sibeka amafutha ethu khona. Laba besibeka flaha wethu khona. Babe ungabikho ke Nkosi Jesu Kristu uyawuqhamuka uNkulunkulu wethu provider. Qhubeka ukuthi ungabise because uNkulunkulu hlala batawukholwa namuhla egameni lakho Jesu Kristu labo baba basehla kuwe laba baba balibandla lakho ibonakalise kakhulu Nkosi yethu uNkulunkulu muhle Nkosi yethu Jesu sibonga baba kusinalapho Ngokufuna kuhlungene sekunekufa khona ukugula kungenile nokufa kwaba khona. Kepha wena sibonga Baba ukuthi uyavusa ngokuyinkosi uNkulunkulu. Sibonga ke Baba Nkosi Jesu Kristu selalela namuhla. Baba ngemprofethi Elijah Nkosi yethu Jesu Kristu. Baba ngoba ahamba kunye nawe. Sithola ke babeka ngirekhoda khona kuqala. Unkulunkulu lomuntu ukuvuswa kulabafile egameni laJesu Kristu. Siyabonga babela namuhla inkosi yethu uNkulunkulu. Qhubeka babele libandla lakho leli. Linakekele Nkosi yethu Jesu, umbathise umdlise. Babe ngokuyinkosi uNkulunkulu, thatha indawo Baba. Egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba namuhla. Siyabonga Baba, siyabonga Baba. In the name of Jesus Christ, thank you Father. Thank you Jesus Christ. Ukuthi sithandazele amahlongwane. Egameni laJesu Kristu. Thank you Jesus. Thank you Father. Makakosi. Rabaya Koshi Khululeka Jesu, Jehova, you are the God and provider in the name of Jesus. Siyakholelwa kuwe Baba kuwe lotosikhulisa kuwe Baba lotosiprovider mafutha ngeke aphele endleleni yethu yokukholwa uyahlala ukhona uyahlala unathi in the name of Jesus Father we receive more of your anointing in the name of Jesus in the name of Jesus let it rain oh Lord let your anointing rain Father in this place in the name of Jesus Father we receive it we receive your word we receive your word God in the name of Jesus we receive your word Father in the name of Jesus we receive the prophetic word Lord in the name of Jesus now we know Lord that Elijah was a man of God and everything which he speaks is going to fulfill it in the name of Jesus siyathemba siyakholwa namuhla wena uNkulunkulu the provider sayikhuphuka le ndlela yakholwa mafutha likaphela endleleni yethu in the name of Jesus we pray thank you Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Muhle.